Bhí fíordhrámatúil, ní fhéadfá é seo a scríobh mar dhráma, dochreidte ar fad ar fad. An tréimhse is fearr a bhí ag foireann iomána na Gaillimhe ná i ndeireadh na n-ochtóidí, ach nuair a bhíodar i gcruachaint i bPáirc an Chrócaigh, bhí foireann óg ocrach ag treabhadh leo i dTiobraid Árann. Ar feadh chúig bhliana, bhí sé ina dhian-choimhlint eatarthu. Bhí stíl acu a bhí sort cosúil lena chéile. Bhíodar fisiciúil agus bhíodar sciliúil. Asked the question, was it honest? It was honest, but like when we were playing against them, we hated them and they hated us. We didn't like Galway beating us, there's no doubt about it. We didn't really like them at all. I 1980, ghnóthaigh Gaillimh Craobh na hÉireann don darna babhta riamh, théis a bheith ag fanacht ó 1923, beagnach trí scór bliain. Á muise tá go leor ráite faoi 1980, bhfuil 'fhios a'd, ach bhí sé iontach. Ar an lá tháinig rudaí ceart. B'in é ré órga na hiomána i nGaillimh na ochtóidí. It's been a long time coming, but there it is. People of Galway, we love you! The West Delight! Bhí cuid de na himreoirí fós ann, ach níor ag éirí leo an bhuaic sin a bhaint amach arís. I 1987, thug Cyril Farrell agus imreoirí na Gaillimhe faoi arís, anois nó riamh. Then you had all these young lads coming through that had won minor and under 21 titles and they didn't have this fear of losing because they hadn't actually lost anything. They came from kind of a winning formula and they just believed that they were good enough to win any game. That's nicely taken by PJ Molloy. Oh, it is a brilliant goal! Easily the best goal of the match so far. In 86 we lost every final possible. We contested the four national finals that were available to us, lost every one of them. Things just not going to plan. What a shattering blow this is to Galway. Next year then was long because you were going into a third year campaign like and people saying will they ever win it again. Ach an oiread le Gaillimh, bhí roinnt mhaith gnóite ag Tiobraid Árainn faoi aois i dtús na n-ochtóidí, ach ní raibh an tallann sin tagtha thríd sna sinsir fós. Despite the fact that they'd won numerous underage titles at under 21 and minor, it hadn't come through. Hurling in Tipperary was going very bad. I 1987 agus Babs Keating ina bhainisteoir, nasc sé iad siúd a raibh seantaithí acu le imreoirí óga a bhí ag foghlaim agus chuir sé ar bhóthar an leasa iad. All I can remember is Babs on the telly, never see him live, but like I remember him going around in his bare feet. Most of the players were in awe of these three men, Babs and Theo English and Donie Neal. Michael Keating with it now from 20 yards out. A shot and it's a goal! It took different qualities to be successful as a senior inter-county player. So we set about building up what we believed was the team and the recipe for success. It was completely new change of attitude, I think, in Tipperary and a very professional attitude. For it. Oh, he's left it behind him. Another chance for Donie O'Connell. Another goal. Yes, it's unbelievable. That's it. After 16 long years in the wilderness, victory belongs and deservedly so to the Premier County. Cluiche leathcheannais in aghaidh na Gaillimhe an chéad chlaí eile a bhí le caitheamh ag Tiobraid Árann, ach bhí cluiche ceannais na hÉireann caillte dhá bhliain as a chéile ag na Gaillimhigh, ní bheadh sé éasca ag ceachtar acu. Nuair a thosaigh Tiobraid Árann ag traenáil i 1987, bhíodar ag traenáil chun Craobh na Mumhan a bhuachaint. Ar an taobh eile den scéal, bhí imreoirí na Gaillimhe ag traenáil chun Craobh na hÉireann a bhuachaint. I suppose after the hype of the Munster final, we probably hadn't come back down to earth. Just going to Croke Park was a big deal in itself. It was something we weren't used to, and like the crowds and just to be there on the pitch. When Richard Stakelum said the famine was over, I think that's when we started getting motivated. We intended to keep Tipperary starved for another while. It was probably the most honest game of hurling that Tipperary and Galway had played because we just stood toe to toe and played hurling. Bhí rud éigin faoi an stíl iomána a bhí ag an bhfoireann, go mór deir muid an ionannas a bhí acu mar fhoireann agus mar Ghaillimhigh. Deir muid, 'spáint é sin sa líne leath chúil, an triúr sin a bhí ann, like Finnerty, Keady, McInerney. Tipperary. Bhí rud éigin faoi a stíl imeartha ag rá thou shalt not pass, is muid atá i gceannas anois agus 'spáin siad an lá sin in aghaidh Tiobraid Árann. I think the turning point of that match was Nicky English's perfect point that was put over the bar. Drilling it out dangerously in front of goal to Nicky English. Goalkeeper's out. And English is content with the point and the referee's whistle uh, sounds. The score does not count. And for reasons unknown to me or anybody else, how a free could have been given. The game itself against Galway, like you got a lot of, as I said, iffy stuff. And we had more iffy stuff than Galway had. And so as I think they, they probably capitalised on more of the opportunities and the chances that came their way. Meanwhile, in front of goal is Anna Ryan, bracing down on Ken Hogan. It's a goal! It's a Galway goal by Anna Ryan. We had the edge, and Tip can say what they like about the uh, um, missed opportunities, but I'm sure if I go back over the tape, I'll pull out two or three incidences where somebody ran out over a ball and that resulted in a point for Tipperary. We don't cry about that, so Tip shouldn't cry about that other one either. I can remember Sylvie Linnane heading out towards me to stop me on the way in and uh, if I didn't duck uh, he'd have killed me. And as far as Nolan is concerned, like what a great goal at a time when they needed it, like but we, we didn't like see him scoring it. That's a perfect response. We were ready for them. It didn't matter if it was Tip or not, we were ready for it. And I suppose in one sense it was bigger for us that it was Tipperary because if Gaul would have been brought up on a, on a kind of a famine of playing Tip in, in games and always losing, being gallant losers. So this was a big breakthrough for us. Galway have booked their passage for the All-Ireland final. San iomáint tá Big 3, tá Corcaigh agus Cill Chainnigh agus Tiobraid Árann agus tá an chuid eile. So bhí sé iontach arís gur tharla céard a tharla in 87 in aghaidh Tiobraid Árann, in aghaidh ceann den Big 3 agus an ríméad iontach a bhí ar Gaillimh an uair sin go raibh sé sin déanta. Bhí Tiobraid Árann díomách ach b'iad Gaillimh a fuair seans eile a dhul chun cinn le n-imirt i gcluiche ceannais. An uair seo, beidís in aghaidh Cill Chainnigh. Tar éis dóibh an dá chluiche ceannais roimhe sin a chailliúint, bhíodar réidh chun dul trí fallaí chun an ceann san a bhaint amach dóibh féin. One of the poorest finals I think I've ever seen so far. We didn't mind if the final was if it was two points to one. The only thing that we wanted was that we were the two points. Joe Cooney hand pass to Ian O'Ryan to Noel Lane the shot saved by Kevin Gates a goal! When you win, there is that great euphoria you feel on top of the world. And it's Galway who are the new All-Ireland champions. An bhliain dár gcionn is i gcluiche ceannais na hÉireann a chas Gaillimh agus Tiobraid Árann ar a chéile. Ba an chéad uair ag Tiobraid Árann é sa gcluiche ceannais ó 1971. Gorta go sheacht mbliana agus chaithfidís a bheith go maith chun na seaimpíní a bhualadh. Ní raibh aon cheist faoi anois gurbh iad seo an dá fhoireann iomána ab fhearr in Éirinn. We went into the All-Ireland that year with one goal and that was to keep our own throne and keep Tipperary off the throne as long as we could. This was it. We were 70 minutes away from winning the Liam McCarthy Cup. Cuimhneach liom an tension uafásach a bhí ag dul isteach, like, mar bhí an oiread at stake, bhí, bhí, bhí Tiobraid Árann ag iarraidh an chéad cheann i 17 mbliana a ghnóthachtáil, bhí an iomaíocht idir an dá bhainisteoir, bhí Gaillimh ag iarraidh péire a chur le chéile don chéad uair ariamh agus seo é the clash of the titans a bhí ann ceart. The hype was unreal and the hype between myself and Babs would be unreal as well. Like, what people didn't realise is for 79 for about a year and year and a half, Babs and I were travelling together from Dublin along with one or two other players training with Galway. Our fans would be giving uh, Babs abuse and their fans would be giving me abuse, but that'd be part of it. And when the match would be on, it'd be war. That's Peter Finnerty breaking it up before Bobby Ryan can get back to put in a challenge. He's stuck it over the bar. A little altercation there with uh, Donny O'Connell and Tony Keady steps in at 11 points to 8. Ar ndóigh, bhí conspóid sa gcluiche. Déarfaidh muintir Thiobraid Árann go brách leat go raibh cúl faighte ag John Leahy a bhí dleathach, ach ní dóigh liom gur féidir éisteacht leis an argóint sin, mar is cinnte gur chuala cuid de chúlaithe na Gaillimhe an fheadóg agus nár lean siad Leahy, níl aon dabht faoi sin. Another question mark over a refereeing decision. John Leahy scored a perfect goal. It was called back. It was a goal at the right time and for reasons unknown to me or anybody in Tipperary, it was disallowed. But I remember it as plainly as if it happened two minutes ago. That, you know, the whistle had gone maybe maybe eight or ten seconds before John had put it in the back of the net. So we can't quite cry about that. I do think the referee's decision probably cost us the All-Ireland. 3 occasions to 1 point in the second half, we were still able to up the ante. And then we had the Mastercard. It would have been said under no circumstances if Noel Lane come in that he's not to be allowed an inch of space, but he had that knack. People snuck around Conor O'Donovan and hit the ball to the back of the net and it's all over. Thug sé míniú nua don ráiteas sin impact sub. Agus tarraingt thar deireadh na himeartha, bhí buille saor ag Tiobraid Árann agus sheas Nicky English os cionn an bhuille saor. Nicky English got a free and he was uh, wondering how much time was left, whether he go for the goal, whether he go for the point to join. Sylvie was in the vicinity and he heard him ask him what time is left. Uh, Sylvie said to Nicholas, he's, you've 12 months now. He dumps it over the bar. Galway complete a fabulous two in a row. I think the occasion got to us maybe too. We didn't play well on the day. They have a lot of hard work to do, Jimmy. But um, if they're men, fine they're made. If they're men, they'll be back. If they're not, they don't deserve to win the All-Ireland. Right. Thank you, Michael. If we were men, we'd be back. But that was right. If we were men, we'd be back. The release of pressure from having got over Tipperary again after such a tight hard game and such a build up before the game there was such hype about it um, it, it was just fantastic it was just um, an outburst of emotion that thank God it's over. Bhí mé ag déanamh píosa le RTÉ an lá sin agus Michael Lyster a bhí ag cur na ceisteanna. A sense of relief too, I think, up here in the presentation box, and Joe Connolly, you will vouch for that. Ach chuile smaoineamh a bhí agam, tháinig sé in aon soicind amháin agus bhris mé síos ar an teilí. You're getting emotional about it, Joe. Yeah, but like, you know, you know, it, it, it concretes the 1980s for Galway. Even leid i nGaeilge an lá sin bhí raidió fágtha isteach agam le caoi a chur air. Just rudaí, rud jab mar transistor beag le tuigfidh siad. Agus leaid as an chathair dúirt mé, Dúirt sé liom, I found out what was wrong with the radio, dúirt sé, the battery was flooded. We'll give you a moment to regain your thoughts again. Bhíodar tar éis a lán díomá a fhulaingt síos tríd na blianta. Bhí siad ar ais, bhuaigh siad 87 agus anois bhí craobh 88 buaite acu. Bhíodar in ard a réime ó thaobh scil de, ó thaobh aclaíochta de, ó thaobh muiníne de. agus creideamh, bhí, bhí gach rud acu. Théis bua na Gaillimhe, bhí ráflaí ann go raibh Cyril Farrell chun éirí as, ach níor imigh sé, agus bhí Babs chun fanacht le Tiobraid Árainn. Ní raibh deireadh na hiomaíochta idir na foirne seo feicthe fós againn. Bhí tír agus talamh ag súil go mór le Tip agus Gaillimh a fheiceáil arís. Tharla sé i gcluiche ceannais na sraithe in 89. Gaillimh in uachtar agus na Tiobradaigh ag iarraidh iad a chaith anuas as. Tá aithne mhaith agam ar Babs agus tá mé ag ceapadh go mb'fhéidir gur dhúirt Babs le Tiobraid Árann, Lads, it's about time you stood up to those Galway fellas. Agus ní raibh Tiobraid Árainn, the home of hurling! Ní raibh siad ag iarraidh cailliúint in aghaidh na Gaillimhe don tríú huair, 87, 88 agus 89. Joe Cooney unmarked. Jerry Brooks outside him if he wants to give it to him. He has. The 3 from 4. It's Jerry Brooks again. The league final I would consider was the best game against Tip of all the whole of them. The 1989 final was a physical hard game. But this is what happens when the two best teams in the land clash. Physical age was getting higher and higher and the cost was getting higher for Tipperary now because they were in nearly in the exact same situation as we were in 1987. Cé gur bhuadar comórtas na sraithe, baineadh drochstangadh as Gaillimh roimh chluiche leathcheannais na hÉireann. Bheadh orthu aghaidh a thabhairt ar Thiobraid Árainn gan duine dá gcuid fathaigh imeartha mar gheall ar théarma fionraíochta a bhí fíorchonspóideach go deo. Séard a tharla ná gur shocraigh Tony Keady ar dhul go dtí na Stáit Aontaithe ar feadh tamaillín agus nuair a chuala mé go raibh sé imithe, cheap mé go raibh sé as a mheabhair. He played illegally, as many other players had done. We handled it very badly. Our focus was totally out of sync. Tony would be a big loss. But like uh, we couldn't use that as an excuse. People were saying after took our mind off the ball and were threatening not to play all that stuff. The focus was on the game. I mean there was a serious uh, hatred between Tip and Galway at the time, but uh, as a player we were thrilled that he wasn't playing. We had to get on and 89 couldn't come around fast enough. We had got a taste of it. We hadn't succeeded. So going back in 89 and we vowed in Thurles in 88 that we would bring it home in 89. Sular thug Gaillimh agus Tiobraid Árann faoina chéile an lá sin i bPáirc an Chrócaigh, baineadh siar as go leor nuair a d'éirigh le Aontroim an ceann is fearr a fháil ar Uíbh Fhailí sa gcluiche leathcheannais eile. Idir é sin agus an bealach ar caitheadh le Tony Keady, bhí an seans ann go ngabhfadh rudaí ó smacht. So drama right at the very start of what's bound to be a very tense affair. Bhí sé soiléir tar éis cúpla nóiméad, b'fhéidir, nach raibh meon aigne imreoirí na Gaillimhe i gceart ar chor ar bith. Bhí sé soiléir go raibh fearg agus agus frustrachas ag cur as d'imreoirí na Gaillimhe. We'd a lot more experience in Croke Park at that stage and our hunger was there and the hatred was getting more and more for Galway. I think we had learned in previous years like that we can't be beaten again. The championship this year. Sean Treacy lifts up and over his head to Pat Fox. Dangerous for Galway. Again, a good incisive move by Fox and another point. A shot, a goal! In around, there is a Goals kept us in that game really. Tipper all doing the hurling and we were still even in towards the end we were in the game but like when you get the goals it's time to glass over other things but we weren't really we weren't scoring any points as such and like we were lucky to be so near Tipper all. Carrying the fight forward, in around once again to Michael McGrath. He's got a point, driven in smartly towards Fox. Pat Fox once again getting through. A goal! 2.5 minutes. It was a tremendous goal. He just drove it into the back of the net and it really we were always going to win that match from there on. In towards Nicky English, held or was he? And it's a penalty! Remember, Tip ahead by 3 points. He's topped his shot badly. I can't let 89 go without mentioning the referee on that day. Ryan is called across and the notebook is out across and the notebook is out once again and he becomes the third Galway player to have his name taken by referee John Denton. And back in the goal mouth, high jinks. Nicky had gone down like a sack of spuds and Sylvie had got his marching orders. A word with Sylvie Linnane and he sent him off. Galway are down to 14 men. Nicky has been accused of playing it up. I don't think he did, but neither do I believe that Nicky English wanted Sylvie Linnane sent off. Ach dáiríre. Tá muintir na Gaillimhe ag rá fós agus déarfadh daoine i bPort Láirge agus i gCorcaigh é, go rinne Nicky English saghas Ronaldo dhó féin an lá sin, mar nár rinne Sylvie Linnane aon teagmháil leis chor ar bith. The whistle was going so often that we didn't take any heed of it any longer. Just watch once again after Brendan Lynskey lost it. Conor O'Donovan kept his eye on it all the way, an attempted trip, and Michael McGrath's been sent off for this challenge. Tá na nGaeil go bhfuil John Denton imithe isteach history na Gaillimhe stair na Gaillimhe mar gheall ar an job rinne sé. And they have another little healthy shoulder to shoulder as John Denton is watching it all the way. Then when John Denton never refereed any other serious game again, we said like was he just put in there by the GAA to punish us for we being so vocal and questioning their rules and their legalities that. And if I was asked honestly with my hand on my heart, I'd say yes. I honestly believe that he was put in there to do it. Well caught by Cooney. Galway leading scores and Cooney providing them. It's on to Nicky English and he puts it over the bar with a flawless finish. And still like with few minutes to go, we were only 3 points down with 13 men. Our forwards were in fear that they make a mistake and going to be a free. I was afraid that if I hit a tackle on English, I'm next to go. So like we were playing nearly in cotton wool. There's another point. That's his second, one in each half. Malone getting it out as far as Eanna Ryan, tripped over the legs of John Leahy. It's just horrible the way it went. Like it was our opportunity of greatness and of three in a row. English in pursuit. He's bundled over. Ag deireadh an lae is dóigh liomsa go b'iad muintir na Gaillimhe féin a chaill an fócas agus go b'iad féin a bhuail iad féin. Ba lá stairiúil é go dtáinig Aontroim aduaidh i gcluiche ceannais na hÉireann ach ba iad Tiobraid Árann rogha láidir na coitianta agus bhí bua éasca acu. Don chéad uair ó 1971 chrochadar leo Corn Mhic Cárthaigh. Bhí Tiobraid Árann tar éis dul chomh fada leis an gcluiche ceannais tar éis dóibh an cluiche ceannais a chailliúint an bhliain roimhe sin, ní rabhadar, ní raibh Tiobraid Árann chun an ceann san a chailliúint. Nicky was playing so well. He didn't feel any way nervous and he was relaxed. A goal, that was it, yes! He took the pressure off us on that day. The vision then to spot that English was in an advanced position towards Pat Fox, sharp, elusive, and superb! We didn't get the credit for it because people had said we were going to win it anyway. To Nicky English. Oh, it's a bullet! It's the bridged an 18-year gap. Be proud to be Tipperary. It's great to be from Tipperary. Sean Tracy coming up from his full-back position, but it's set up a chance. I 1990, níor éirigh le Gaillimh díoltas a bhaint amach in aghaidh Thiobraid Árann mar gurb iad Corcaigh a ghnóthaigh Craobh na Mumhan. Ghnóthaigh Gaillimh cluiche ceannais na hÉireann agus iad ag iarraidh rudaí a chur ina gceart ó 1989, ach chuir cúil Chorcaí deireadh le fir an iarthair. A goal by John Fitzgibbon. He's called time. Cork are the All-Ireland champions. It's a very proud moment indeed for Tomás Mulcahy. Is i gcluiche leathcheannais na hÉireann i 1991 a thug Gaillimh agus Tiobraid Árainn aghaidh ar a chéile arís. Bhí Tiobraid Árainn ag déanamh go maith, bhuaileadar Corcaigh, seaimpíní na hÉireann, i gcluiche ceannais na Mumhan théis athimirt. Ach an raibh aois ag teacht ar fhoireann na Gaillimhe? Bhí Tiobraid Árann ag teacht chun cinn beagáinín agus bhí na Gaillimhigh b'fhéidir ag dul siar. I think that we had a grip on Galway at this stage. They had been on the road and they had more mileage than we had. And again we had the youth, you know, Fox and Big Bonner and English, you know, were, were, were the force. We had an established team from 85 up to 90, but in 91 uh, Conor was gone, Sylvie was gone, Steve Mahon was gone, so we had to get it right on the day. There was a huge hype about Galway and Tip at that stage. We started off with, would say, you know, kind of tearing into them in great momentum, but like as it went on, they got completely on top, and like there was no, there was kind of no two ways about it. That team as we knew it was gone. Fuair Michael Cleary cúl maith théis 10 nóiméad san gcluiche sin agus níor tháinig Gaillimh as dáiríre píre. Pops it neatly over the bar. At one stage he seemed to be winding himself up to fire it in but knew there was a danger it might It was a bit of frustration, don't you know, like they were our arch rivals and you know over the past 5 or 6 years. Uh, we were able to keep them at bay and while we could it was brilliant. Now they were on top of the stack and we were finding it hard to swallow. Didn't hit well the first time, but it's Bhí Gaillimh goite siar go mór. Is anois, is anois a bhí Tiobraid Árann ag taispeáint chomh maith agus a bhí siad agus dáiríre ghnóthaigh siad an cluiche sin go héasca, an-éasca go deo agus. Dáiríre, chuir siad deireadh leis an ré órga sin a bhí ag Gaillimh. We knew ourselves that we weren't the force that we were. Bit by bit we were beginning to fall apart. Um, 91 was, was the last nail in the coffin. To Carr on the 45 metre line. Towards his cousin Conor Stegeland. It can't be too much in that one. It just got inside the right hand post. Cooley. The final piece of action from what was a disappointing semi-final. Tip by far the masters. Bhí deireadh tagtha le ré órga na Gaillimhe mar sin, agus leis na Tiobradaigh in ard a réime, ba iad rogha na coitiantachta do chluiche ceannais na hÉireann in aghaidh Chill Chainnigh. And it was great that we beat Cork in a Munster final, Galway in a semi-final. We had to beat Kilkenny in a final. Pat Fox, Pat Dwyer comes out. John Leahy gets the opening point of the match. John Leahy, the man of the moment. Tipperary's once again to a two-point lead. He's got a goal! And we did beat him in 91, so we could be now called true All-Ireland champions, no question marks. Liam Welch, robbed, Pat Fox, that may seal it now. It's all over and Tipperary have won the All-Ireland. It took 12 long, lonely, hard months to bring this cup back to Tipperary, but we did it in style. Galway would like to think they probably should have won more. We would like to think we should have won more as well, but on reflection, over the five-year period we'd won two, Galway had won two, and Cork with Father Michael O'Brien had sneaked in and won the other one. Is iomaí cur síos a dhéanfar ar an dianiomaíocht a bhí idir na foirne seo, coimhlint a spreag an méid oibre a bhíonn ag teastáil le greim a fháil ar Chorn Mhic Cárthaigh. It was great rivalry, intense, passionate, cruel at times. We always celebrated in style. My mother used to put the holy water on the car as I'd leave home of a Saturday evening. Make sure and be back tomorrow evening. I'd say, Of course I will, Mammy. She wouldn't see me for a week. Looking back, asked me would I start again in 85 and work my way up to play against Tipperary in All-Ireland semi-final and semi-final. Even to get another crack at 89, I'd do it. I'd even take Denton. And, you know, um, I don't know how the outcome would be, but he wouldn't finish or I wouldn't finish, I don't know which.